Mandithathe ithuba ndibulise kubabukela ekhaya egameni kaYesu Kristu waseNazaretha. Lo uthethayo ngumvangeli uMbelembushe. Sinsiwe ke izono zami zaxolelwa, ndingumntwana kaNkulunkulu. Ndiyakholwa ukuthi ke nilanga ndiyezulwini. Amen. Amen. Namhlanje sikulena i-episode. Ngicela nje mbukele ekhaya nje usasibukele nje sisaqala. Ngicela nje ushare, ulike le video, usubscribe egameni likaYesu, ureact, ucomment ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Namhlanje siphinde sabuya noThata uMpostile uNdlela ezibabe siqhuba kwi-episode edlulileyo. Ndike ndasipithuba ke nokuncokola naye endibalisela ngezinto uThixo wayezenza kuye kwinkonzo wakhe wayithatha inkonzo yokuzila kudla. Ya ngokuphandle kwinkonzo ye-fasting. Inkonzo ke kwelixesha ya amakholwa eyinqabele kakhulu, amanye angayibelieve into bangabantu balento kuthiwa i-fasting ayisasebenzi kweli lethu ixesha. Yayinto yelaxesha kaYesu nabafundi bakhe. So njengoceleni kwami ke ndafunda kakhulu kakhulu, so seza namhlanje sizawushukuxa lo mba egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Tata yena ndifuna uyiva namhlanje nababukele ekhaya besasibukele. Ngicela sivelele le ndawo kulanto besikhesa incoko loba wakhe wangena inzila kudla i-21 days. Ingaba yintoni le yakunceda okanye wathi xa uphuma kuyo le 21 days wabona ntoni, okanye uYesu akuncede intweni noThixo intoni wayityhilayo kuwe kule 21 days wakhe wayithatha? Amen. Mandibulela ithuba ondipha lona mvangeli egameni lenkosi Yesu. Ndizibulisele kubabukele emakhaya kwindawo ngendawo ngegama lenkosi Yesu. Amen. Amen. Ukuya kumbuzo wakho ke mvangeli, lo wale 21 days yokuqala ndandiyenze ngo-2009 phambi kwePasika. Mandiqale kwinto ethi before ndizofika kwiziqhamo zayo apha kum. Mandike ndiqale kuqala kwintsusa eyandisusa into yokuba ngabantu bakude kwenzeke loo nto yokuba ngabantu ndithandazele. Ngo-2005 uThixo wabeka enhlizweni yami, ndiyivibekwe nguThixo le nto. Ndisanda kusindiswa since 2003 and 2004 oko kuhleli into ukuthi mandenze i-40 days. And futhi yayiclear kum into ukuthi andizusela, andizutya. Ngendlela eyayiclear ngayo nami ekuyibuzeni kwam njengoba ngabantu ba uNkulunkulu wayethetha nami, wathi wandixelela into ukuthi ku-day 20 ndizoba unconscious. Ndandingazi uba ke kanjani, kangoba wathi wathetha amazwi athi xa ndizibuza into ethi andizungcwatywa ke ngomhlawumbi ndibonakala ingathi ndibhubhile. Ku-day 20 lathi izwi elithetha nami lathi awuzuchukunyiswa nayinja. So ndabe sendiboniswa into yokuba ngabantu ba ndizoba nemeko ekumila ngathi ayisimbonakalo, and abantu abasondelayo kum bazawutshawukeka. So ngokombono wami yayingathi ndizobe ndizilele phaa ekhaya, futhi ndizobe ndizilele endlini endihlala kuyo kodwa ndingaphumi. Njengoba ezinye i-fasting ngo-7 days or 3 days bendisenza kanjalo xa ndisekhaya, ndizivalele endlini ndingaphumi. Bendiphuma ngelo xesha okanye ndizilungiselele u-day before into endizozidinga, ndizibe lapha zonke ndizisebenzise, hlale ndifunde iBhayibhile, ndithandaze kakhulu. Into ke endazifundiswa yona, ndafundiswa yona, in fact loo nto nam ndafunda ukuyenza, ndoba ndifundiswe into yoba xa kwi-fasting uyathandaza. Ngakumbi ngoku usenamandla, mawathi efika laa nto yokuphelelwa ngamandla ube sele ukuNkulunkulu nawe uziva already into yokuthi uthandazile. So ndayiqalisa ke ngoDisemba uvalwa kwezikolo ngo-2005. Ndagoduka njengoba ndandifunda edolophini. Xa ndifika ekhayeni ndafika kukhofolwa phayana, kwacaba mna njengoba ndisuka edolophini abanye bayeziholideyi, kwacaba ndim ngoku kufuneka eqhubeke nale. Ndithe xa ndiku-day 3 ndakhulula ngoba
ndandisajongene namasimi amaninzi ngikolo ngelishwa zange ndiwagqibelo masimi ndabona uSathane undiwinile ngoba into yavenzeka kwave kwakhona imkhutshanyana kwinsuku embini umbona wave wakhula kakhulu njengoba sowukhofona xa sesibuyela masimini uyophuka so uthi unamalungu anyanzeleka siyeke yabe undibethile uSathane undiwinile undiqhathile apho kulo 3 days land uday 3 we40 days ukuthi ndandisendishekeke ngoku na 17 days ukuba ndifike kwesithembiso and ndandiyiva bizokwenzeka so emveni koba ndenze kanjalo u2005 6 7 8 9 oko ke ndandinale nhlungu kule minyaka emine yokuba ngabantu ba kunento ethi mandi fasting enkulu ndizila ukudla ndingaseli ndithandaze kakhulu kuba ngabantu bango 2009 ndavele ke ngoku yandihlala lento ndathatha isigqibo sokuba ngabantu ba inkosi mandincede ku21 days ndacela i21 days ya ngoba emveni kwala kuba ndiye wandiwina umtyoli phayana kuba kule high fasting ndayiva ke ngoku ayisahlelanga ngokwe40 days elalizwi njengoba beqinisisa caba ke ngoku ndiphosene nomvuzo ebendizowufumana but inkosi yabiqhubeka ithetha namba mandiyenze ndacela 21 days ndabe sengicela kumfundisi wami ndingazi uba intoni le endiphushayo into yokuba mandenze lento kodwa yabihleli yona lento into ukuthi mandingene yayilapha emoyeni wami nyami ke eceleni kwami kutata wabe sele endinikeza ke ngoyithuba lokuthi kumele ndibe kwindawo ebucala wandicelela emission eyisecuwa endaweni ekuthiwa kusebika lapho ke ndafumana indlu khona ndathandaza khona le21 days le 21 days ke indlela ebeyiyo ukungena kule ndawo ethi ndafumana ntoni into eyokuqala endayiqaphela njengoba i7 days bendiyenza inyanga nenyanga enyakeni ngoko senze enyangeni qho bana 7 days endiyenzayo ndodwa ya kuye kube uthi ke kuba ngikho lo mzalwane oye wanjoyina ke ngoba ndandibalisa kubantu abatsha lonto leyo ndibe ndingena nabo ke so i7 days kumbingasani challenge bengasabona into ezintsha ke ngoye ngimane ndiyenza kokoko bengasabona into ezintsha so kangaba ubume bayo apha bufana ne3 days 7 days ke ngoku ndi challenge ngondiqalayo phakathi naphakathi andilambi andithini ngizophinda ke ngonzoba nalathi chisekayo ke ngolixesha ingathi alihambe ekugqibeleni ya so kunendiwe 7 days njengoba xa ndifase 3 days into ezokwenzeka ke emvangeni ndizothi xa ndiku7 days wokuqala kwakho ezazinto andiboni imibono andiboni intoni qha ndiva kufanele ba ndithandaze nyani ke ndithandaza kakhulu ndithandaza ndizinikele mthandazo ndifunda iBhayibhile ndithandaza nasebusuku ndivuke ndithandaze kakhulu ya ndiva khona kuba kuyenzeka emoyeni but ngingekho zithile kuthe xa ngabantu ba ndiphuma kulo 7 days ngena kulesibini ndaqala ndamane ndibona imibono eminye ndivuke ndiyilibele eminye ndivuke imibono ndiyikhumbula eminye andiyazi into yokuba ngabantu into azithilayo uthixo uba noba leni into ndingumzalwane kulele level enkuyo andibonisa into zamabandla andibonisa abefundisi andibonise nento ezimbi ezenziwa ngabo ezingangazithandiyo kule mibono emaphupheni xandlele kuzothi kule yesithathu inantsika i7 days ngomvulo kwaqala ngokuthixo imeko endandisendikuyo ke nelizwi lami lalisengalithonile xa ndithandaza ndandithethela phansi so ndandivele ndenze njena xa ndithandaza ndive ipresence kaNkulunkulu ndandithandaza ngezinyembezi but ngingakwazi kwazi amandla ndandingenawo kakuhle isimo esisomzimba kodwa uthixo tata ndandithi ukuba ndihleli kanje ndithetha nomuntu kukhona ke iboys eziyi2 le room endihlala kuyo zazifunda zazifika kube khona qha zaziyazi bafuna zingangqondi zazithi noba ziyancokola kodwa nothixo abethetha apha kum ndihleli namandilele kwenzeka kanjani
So izanto bendizibona embonweni ke ngozi yathethwa noba ndihleli uThixo uyincokola nami xa ndihleliyo ungapha enhlizweni ngaphakathi ndiphendula uThixo ezo zinto azibalisayo ngamabandla ngobume nangamaxesha azayo namaxesha azowutshintsha ngokwasevangelini nento oba ngabana kwezo zinto ke wayiqinisisa kakhulu kwindaba yefasting into ukuthi kuzixesha abantu apho i-dry fasting bangazufuna noyibona ngoba kuzofika abantu abafundileyo abo bantu bafundileyo abo bazawuthetha into zemfundo yabo bedilutha lento amabandla azotshintsha abe weak endibalisela ke ezo zinto ke ezondibalisela ethetha nangabefundisi abapowerful ababekhona kwelo xesha ethoba namabandla abo asezobonakala bekhona ngoba azongenwa ngabantu abafundileyo ngelishwa ke nangelevel endandikuyo ndandingakwazi uyobaxelela abo bantu kukhona abefundise ndabazi ndixelelwa nguThixo athi mandibathandazise ebabiza ngamagama ndingabazi uyayizwa lento amen ya so ethetha nami uThixo abo bafundisi abo ndingabazi so ndiqhubeka ke ndithandaza ngabo endixelela ingxaki zabo kulezothi ke ngokwemveni kwa xa iphela leveki leyesithathu wanixelela naclear ngento okuba ngabantu bafuneke ndiyeNgcobo ndiyoshumayela khona wandicacisela nembono xa ndithetha ngombono ye-assignment andibizele yona endixelela zonke izinto kangangoba njengoba ndithi kuwe ngexesha ndandisiza apha eCofimvaba naseNgcobo okanye kwelicala lolubizo lwami mna zandize ndisazi mntu apha nditsho even one person ndandingazi mzalwane ndandingazi kwamntu yindawo endandiqala kwa uyibona ngamehlo kodwa kunelizwe elalithetha nami uThixo wayethetha ngendlela ezahlukeneyo ndandike ndimve ngathi uthetha apha kuma apha esifubeni ngathetha apha enhlizweni ya okanye ndimve ingathi uthetha audible voice njengoba ndithetha nje kube ngathi kumuntu okhoyo apha endlini vele athethe nje lento but ndandivele ndazi uba nguNkulunkulu yayingandothusi loo nto leyo kubekho ke ngoku leni voice ke ngongale mindiza elibizweni kule ndlela athi uzihamba nami yayithetha ingathi ithetha apha phambi kwami ya yayithetha xa ndihlele eteksini ngathi ithetha apha phezu kodrive level ihamba nami okoko mna ufika kwami apha ndithe ndizofika ndingene emizini ndibuza ndicela mna kwa umzoku ndayigqitha yonke imizi ndathi xa ndidlula omnye umzi wathi uThixo ngena kulo mzi now into endaye ndayibona eyakhula kakhulu kukwazi ukuthetha kukaThixo uThixo uyathetha mvangeli nomuntu esibasithetha uyathetha kodwa loo nto ibiza istandard esithile sokusondela kuye loo nto ayenzeki nje angathetha uThixo akutyhilele athethe ngesazela athethe ngezwi ngelevel ethile kodwa yoba uThixo athethe nawe ngqo ya leyo nto leyo ke waqala ukuthetha nami ukuza apha ndiza apha ndilandela yena aka explain into ezininzi uyathetha and nami ke ngoku ngoba enye into endayiphawula into ukuthi enye into enikeza amandla xa uthetha noThixo into okuba nawe ube unamandla alungele ukwazi ukumamela ivoice kaNkulunkulu ya ngoba abanye abantu bayayiva ivoice kaNkulunkulu kodwa angakwazi ukuyenza lento ngoba ke ngoku akanawo amandla okuyenza lento which is ukuzisoka kwi-fasting loo nto ikunikeza amandla okwazi uresponda kwinto kaNkulunkulu ukusuka lapho ke ndiye ndahamba njengoba bendibalisile kula episode edlule ndafika apha ndithe sendifikile apha uThixo wasebenza ngendlela emangalisayo mna ebendisusathi mandiyelalini ethile zonke ezilali njengoba ndizihambile mna ezizalapha eQhitsi so ke iQhitsi ke embukeli idibanisa ilali zaseNgcobo nezaseCofimvaba zonke ilali endiye kuzo omakhwababa mna zange beve ngamntu Thixo ethetha kum athi yakulalali ontabeni ndangazi negama layo wathi ndilapha kumakhwaba wathi ebondlalala ivele pha kancinci bayaphela abantu bamba yapha uyothandaza so kuze ndibe ndiyoshumayela ube kusindiswa ninaba ke
So loo nto yandisuse ndingazi mntu nakhona ndahamba ndayokhangela indawo phayana loo ndawo ndafika ndangayifumani kodwa kunomzona endlwenye wandikhombisa uThixo wathi mandiye khona kulapho ndafika kulo kwanda ndafika ukwanda ebanjwe sistroke so ngemini endandimthandazela ukwanda ndafika engakwazi uphakama ehamba ngecrutches ehamba kanzima ngezo crutches ndabona indlela esasingxame ngayo sileqa inkonzo ya late ndihamba nomfundisi uMatyeni sabona ukuthi kungalate ukuba samlinda ngofana simthandazela uThixo uzomphilisa ahambe ngoku wema naye ezoyochama so kunendawo wayechama kuyo lapha ngasethangweni so wathi ndicela nindithandazeleke ukuba ngabana ngokutsho kweni sixele basithunywe nguThixo ambeka izandla umama wakhe engekho eyedwa sambeka izandla sathatha intonga wahamba ukwanda sathi xa sigqibo mthandazela kulaa ndawo ebezochama kuyo njengoba sifike ePha ezama uphuma saqala samthandazela sithi uzoya sengqawuza ba kwadlula inkukhu phayana xa sigqibo mthandazela yena siye eminyango ke ngokuba eyochama ke ngoku ezihambele sengenantsimbi ke ngoku njengoba bekunzima uhamba kwadlula inkukhu apha nenkukhu lezi zimhlophe amadamdam lafika kulaa ndawo achama kuyo laphequka lawa ngomqolo laqhushalaza noqhushalaza labe lifile so uthi ukuthi one wayezofika ngala game njengoba sithunyelwa nguNkulunkulu wayezofika xa fika pha aphinde futhi a stroke qha laa nto ibizokwenzeka kuyenzeka kulaa nkukhu ngoba safike samisa simbona uhamba nzima uzosilibazisa saqala sathandaza naye yabe kuphiliswa kwakhe umama wakhe wathi masiphinde sibuye sabuya ke ngosamisa intende lapha yana kulapho ke nawo kwawuyifiduma ke uThixo esenzima imangaliso khona Amen. ya ngezo sikhathi ke ngibuya kwezona nje enye into ke experience engiyende yandivelela emveni kwakhoko ubona uYesu uYesu uqale undivelela ngo2008 ngo2008 ke kuye kwathi emveni koJune ndathatha isigqibo sokuthi njengoba iveki ithatha 7 days ngizothatha 3 days kuleni veki kwezayo ngizotya 4 xa ngithathe 3 days ngizotya 4 days kwezayo ngizohla ngithathe 2 days nditye kodwa iveki neveki bendithatha dry fasting ukusuka ngoJune July ukamba so ndavele ndandithandaza ngenhlala edutywa khona ihlathane ndandithandaza kulo phanga sestation ngoku ndithe xa ndibona ke selibugawula sekho izindlu phaya ndandithandaza apho so kwakubakho abantu ke nabantu bachaya ii-drugs bacaba bayochaya laphayana ngoba bendiphazamisa ngoba bendivele ndingene emlanjeni khona umlambo ba ndithandazele khona ukuze ndingababoni ngaphazamiseki ngale mini uThixo ndiqala ubona uYesu ngo2008 kanti kayingenile fasting kodwa ndandithathe olhlobo lokufast ukuthi evekini thatha insuku ezintathu thatha insuku ezibini andithathe ezingaphansi kwezibini thatha ezine okokoko iveki neveki ngo2008 ukusuka ngoJune inyanga zonke iveki zonke uya kuDisemba xa ndithi ndihleli lapha phansi vele ndithi xa ndithandazayo ndijonge ngapha ngaselangeni kulamaxesha 3 kanje ndijonge ngapha xa ndithi ndivala amehlo ndiyathandaza ndiqala ungena kumoya ndibona ukhona lo muntu umapha phezulu kwami qha andimvanga ukuza kwakhe ndiqonde hey noba bendimoya xa ndithi ndiyajonga andiboni muntu but andothukanga kakhulu amen yeah so lento lena ndiphinde ndizama uthandaza ndiphinde xa ndingena kumoya ndivala amehlo uyaphinda vele lo muntu xa ndithi ndiyothuka ndiyamjonga ngoba ume apha ecaleni kwami apha phambi kwami kodwa kubukela iqala but njengoba ndijonge ngapha ngaselangeni kuzothi xa ngabana ndivala amehlo kwesibini ngithandaza noba kwenzeka ntoni noba ngamadimoni kodwa nayo le feeling noba ngamadimoni kwavele wathetha ongcola lapha kum wathi uyambona nje lo muntu xa uvale amehlo kodwa xa uvula amehlo umboni waye ungavele uqhubeka uthandaza uvala amehlo noba sevelile hayi ndabe sengithandaza sabe sengithandaza ngithe xa ingathi yayilibala loo nto yokuba kukhona umuntu omanevela wavela xa ndithi nguJesu uJesu ke abantu abaninzi bayandibuza le nto ukuthi uJesu ubonakala njani oqala ave ndamazi banguye ndikule fasting ngithetha ngayo ke yokuba manje ndiyothandaza ndizile ukudla uJesu wayenxibe igown lezi sibona kwezi picture ezi apho ba actor khona benxibile but imhlophe
ubumhlophe bakhona ndingabufanisa nobekhandlela okungenani or bufana ukhona ikhephe elikhelawo apha lagcwala kwangabonakali ingci mhlophe nje ngalo ayinambala ingubo yakhe imhlophe ngolohlobo lengubo lena inengalo lezi kodwa ubuso bakhe njengoba ngabantu bandimbona apha bukhazimula ngongathi ngugold ongathi uyelo ugold uyayibona imitha yelanga inja igold ubuso bakhe nezandla endawo nenyawo ezi so noba nimbona ulapha ecangu amakanyathelanga emhlabeni so ukule nkazimulo kodwa ngapha kwalonkazimulo noba ningayibona inyama ndiyakwazi umbona xa encumile ndiyakwazi umbona xa normal ndiyakwazi umbona xa ekhathazekile ngoba apha ekuthetheni kwam naye ufikelele kwezo stage zozithathu xa efika ufike encumile ekuqaleni kwakhe uqale ngokundibonga undibongela ukummamela uthi ndiyabonga ngokuba undimamela uma kukho umuntu othandaza kum lonto ikukudla kum ndiyayibulela lento yobuzila ukudla uthandaza kum uthandazana ngabantu ngabe sendimangala ngoba mina izolo xa ndifastile ngithandazela izinto ezo ndizithandazela ngithandaza usetyenziswa uNkulunkulu yonke into endiyenza idano kodwa yena ubulela ngongathi ndenzela yena uthi lento ikukudla kuye ngelixesha athetha lento uncumile ngapha kwale glory endingakwazi ububona ubuso njengoba ubonakala bethu but ndiyabubona ngapha kwale glory ngamehlo kamoya okwesibini wadlula wazothetha ngale ndaba yokuba mandiyeke konke mandiyeke konke ndihambe ndiyoshumayela izwi lakhe lapho ke ndaphinda ndaqhubeka ke ndathi ndithetha andinankosikazi andinamali ndimncinci lento izokwenzeka kanjani endiphendula zonke ezo zinto lula ilizwi likaJesu lithi uthethe 1 vekonele ube clear xa ethetha vekuthi dlwe uyayizwa lento uyabona ngikhumbula amazwi awawathethayo xa ndithi mina ndiyoqala phi ndiliqhidala ndikwazi nokucela emizini ndithini wathi ndoba nawe xa ethi ndoba nawe vendonele ndiyiva ukuthi I'm certified ilizwi li1 vele uve kuthethoso lolo xa ethetha izwi wathi abantu bambayafa xa ethetha lo mazwi ubuhlungu endabuvayo obundifikela nangoku ke ndilapha efieldini xa kungasasindiswa umuntu kum yabona xa sengashumayeli nje uva ndivangela bekhona umuntu endimamkela iseso ndivuka obuhlungu ethi abantu bambayafa bayaphela balinde mina leyo nto ke ngoxa ifika lapho ukuba balinde mina ndimbuza into ukuthi bekhona abanye abefundisi uthi la bathetha ngabo uthetha ngabantu abalungiselelwe mina nokukhuthala kwami Nkosi ndibona apho bandikhuthele mina ngoba ndikaze ndamisa ntenda ndikaze ndathini wathi amandla kuwe ndiyawazi ukuzanike la verse ke elapha kulena kule ncwadi lena ethi hamba ngalamandla nawo ndathi ndoba ndivuma ngoba ke ngelo xesha ke sekukhona into ebesenzeka ngaphambili ke ngoku yokuba ngabana nje bethetha nami ke ngoku ndiva izikhalo zabantu basesihogweni isihoko iyona into endiqiniseke ngayo basikhona bonke abantu abathunywe nguThixo bathunywa bamabahlangula abantu esihogweni yi-main subject leyo lento idlalwayo yecawe ngoku uJesu akayithandi nabo abeshumayeli abashunyezwe nyani bayayazi lonto into ukuthi akayithandi lonto ngoba kufuneka kusindiswe abantu esihogweni nasemandleni kaSathane yabona kuSathane ungena ebantwini ke ezingqondweni abenzise nezinto ngelevels ezahlukeneyo uThixo akayithandi lonto uthume abathanjiswa bakhe ukuze babahlangule abo bantu so ndiva izikhalo zabantu abasesihogweni ezikhala kabuhlungu nabantu kwezo zikhalo njengoba lento iqhubeka noba ngilele noba ngihleqilele ndibona isoko bona abantu bephoswa kulento abanye bangena ngento engathi ngupipe kubuya mbona upipe lo wetanki
lento ifakwa kwigathi samanzi etankini qha ke yona ingathi ivelile kule ndawo ingathi bangena ngento engathi igata ngendlela endibona ngayo kubonakala lapha baphuma bejoveka bengena emlilweni bayakhala abanye bangene ubona imililo njengoba ndibona umlilo kule ndawo ndibona kuyo awuboni unothi kusendaweni ethile pha kusendaweni ethile pha kungumlilo yonke indawo kodwa uyakwazi ubona abantu khona abanye bayabaleka abanye basuka ngapha abanye baya ngapha uyakhalwa konke ungakhaliyo nami leqandile kule ndawo ngiyoyika angivuele nivuke ndijuluke ngelo xesha uNkulunkulu uthi abantu bamandifuni bese kule ndawo mandiyoshumayela ndibuze Nkosi yami ngizoshumela ngani athi baxelele endithi baxelele bona amen haleluya athi thetha endithi bikuthethe ethi ungathethi into eninzi thethe endithi kuthethe yeyi uzothi ke ngale mini ndimbonayo ke ngoJesu ethetha nami esithi abantu bami bayafa ndimbona ke ngoku xa eyithetha lento ndivele ndiyibone kwabuya nazo zonke leza zinto ezimane ndizibona kwakukhona iperiod ke ngoba ndithi xa ndibamba ukutya ngoba ndingavumiyo ndithi namhlanje nilale ndivumile ngomso ndiphinde seninezinye questions into eyandibetha ke uloyiko lo ukuhlupheka nokuba ngingayibona lento izokwenzeka kanjani ngoba akukho into endizazi ndi-excellent kuyo kule nto andithuma zona apho wathi nothi ndivume ngenxa yotyiwa bobabuhlungu bokuba ethi abantu bami bayafa ngexesha athethayo ulila inyembezi inyembezi wayezilila inyembezi zegazi njengibelila unamazwi wathethayo athi jonga mboxelela abantu bami ndahlatywa ebamba kanje phangweni ndahlatywa ngenxa yabo izandla zami zagqojozwa ngenxa yabo laphalala igazi xa laphalala igazi lami kwabe sekujika inyembezi eziya ziqhelekileyo zibala igazi ephangweni wabe sephuma igazi ezandleni wabe sephuma igazi yabe seyijika la ngubo inqunqeka imikhono lena ingubo inqunqeka ihlakazeka nalapha ngeza uyalila ke ngoku ubuhlungu endabizwa lapho uma ngabani uJesu elilela abantu abayisogweni ubuhlungu obulapho abulalisi akuhli kutya ingathi ungayokwenza into ngoku kamba obobuhlungu emveni kwangoko ndikenda kwimeko endingazazi noba ndifastile noba ndifastanga ngoba bekuthi ukuba bundifikele emini ndikhumbule lonto ndifikelwe yilamvakalo lo xa ndikhumbula lonto bendivele ndingaphinde ndinqwenele kutya ndithandaze ibe ngathi ilizwe lizophela ngoku okunye kwakuleyo nto leyo yo nantsika uJesu ethetha ke ngoku equmbile ebuhlungu ekulomeko namanga abantu endibonisa intukuthelo yabantu ethetha nangabefundisi ethi wathi ungalingi ufunda imikhwa yabefundisi abamoshayo abasele besebufundisini ngoku uzuhambe ngalendlela ofundiswe ngayo engcwele umamele mna umamele nezicaka zami ezidedinyana lapho ke ngibona enomsindo towards labefundisi lo ntukuthelo leyo endathi xa ndimbona ethukuthele woyika ngendlela ndizisole ethetha ngabefundisi engabaziyo abenze izinto so uzisole until ndicela uxolo emntwini endiqonda noba wayena ondibona ngokwayena ondibona ingandiphambene ngoba njengoba nandithandaza ndaguqa ngamadolo ndivuba ubuhlungu ingathi ndingazilalisa phantsi ngobuso ingathi ubuso ndingabeka straight emhlabeni ukuze ayifilish ukuthi I'm sorry ngalento yabefundisa benza lezi zinto zimbi apho ke ndibalisela futhi ephinde lilo kwesibini ke ngoku into ukuthi abanye bamithisa abantu babenzise abortion bekhusela imitshato yabo endixelela abanye banezidumbu impela abanye kwenzeke izinto ezimbi emabandleni wabo basifihle zonke ifamily ziyakhala ezo zinto njengoba ndibalisela ndibufilisho bobuhlungu bokuba bengazixelanga abantu ezinto endibonisa ububi noboxoka ngeBhayibhile
ithi abanye ngenxa yemali vele baxoke ebantwini bami, ithi abantu bami banje ngamantshontsho entaka. Ethetha lo mazwi, banje ngamantshontsho entaka, abangazinto, angazinto ayakhamisa ayadla. Ithi lolu hlobo labefundisi elixokayo lifike libafake nepoison, bakhule bekhula ngayo lo poison, nabo bayoyenza. Ethi lonto kukufa kwantoni kwelizwe. Lezo zinto zibuhlungu ngelo xesha ubuso ndibeke phansi ngilele, angiphuphi ngithetha into eyenzekayo live. Ndithandaza ngilila apho ndathi ndovuma ngenxa yobubuhlungu endibuvayo naye abuvayo ngezinto zenzekayo. Wancuma. Hawu lapho masele ncumile. Angezwa ke ngoku njengencumile evuya. Deva ubumnandi. Nami ke njengoba bendilila ndikulameko ndizibeke phansi inteni ngenxa yezinto ndive izinto azibalisa ezimbi. Deva uxolo lundingenayo olumangalisayo nokuhleka. Inyembezi zihlaqi. Inyembezi emveni koko wathi ungabi naxhala nawe. Ndabuza ndizothetha entwenini intoni ebantwini. Wathi ndikunika amazwi wami. Njengoba ke thetha ke ngosendichophe ke ngoku kanje. Wabe selesolula isandla xethi ndikunika amazwi wami. Uyothetha wona. Ndagqibela isandla sakhe sisiza. Ndeva into engathi ndichoka around ubuso obu. Uzapha ngasempumlweni indichoka ibamba nolwimi luthi nkwa. Ulwimi ethi ndikunika amazwi wami. Amen. Emveni koko angibanga sakwazi uphinda ndithethe isiXhosa. Thetha ilwimi kusuka ngalabo 3 4 5 6 ndisehlathini ke ngofuna ndigodukile endlini hlala nabantu abangakholwayo bayi3. Abe so xa ndithi ndibangazama ukuzikhupha kumoya ndime ndiziqinise ndizivuthulule ndithi vele xa ndigqiba nje uzivuthulula aphinda ndibamba amandla, inyembezi ziyehla, kuringa lamazwi wakhe. Emveni koko bendinikela amazwi ethi ndikunika amazwi wami, wavele wanyamalala. Ndabe sendixakene nalento ke ngoku kuhlinyembezi, andikwazi uthetha isiXhosa, ndifuna uthetha isiXhosa, andikwazi uthetha, uphuma ilwimi ezintsha. Ndathandaza 3 4 5 6 kwarhatyela. Yafuneka ndiye endlini. Xa ndifika endlini ngafika nangona ndifika endlini kwehlinyembezi uthi gqi. Ndathi xa ndizongena egedini ndandinkosi ndiyangena ngo ndiyagodola. Godola ke ndimanzi nalapha esifubeni zinyembezi. Andithi ndizongena endlini ndandinkosi ndicela ke undenzele ifavor njengoba uthi undithumile into yokuba undibambele abantu balapha endlini. Bangandithethisi until ndibe right. Andizukwazi uthetha nabo. Kwesibini bangandiboni uba ndikule meko. Ndangena ndazosula, ndangena xa ndifika endlini ndafika kudadewethu usisi wami omdala, ndafika nje ndaphamisa nje isandla. Wathi shaka ndaswabuza ulambanga ndanika inhloko. Wathi okay. Andikhuphanga amazwi ngisebenza nje inhloko nje. Emveni ndangena engubeni nginxibile. Yaqala phansi lento. Ngindodwa endlini. Wangibuza uliliswa intoni? Ndavenda thula. Ndaphendula. Qaba ngokuyiloud lento lapha. Ndanqandwa kulala. Ndingakwazi uthetha ndingaphumi. Uma ngabani sowanganyelwe ngamandla kaNkulunkulu, iilwimi zakho uyakwazi ukufostela, inyama yakho ayiqobe. Yenze lento afuna yenze. Ufana ngenye igame. Ndeva nje kuphuma amazwi nami ndaziva uba kuthethini na. Amen. Ufika omnye utata, lo tata uthi uzochitha intente endiyimisileyo. So ndiyakulenda ukuthi xa ufikelwa amandla kaNkulunkulu ayakwazi uba uyive physical uba ayindimanga lo bethethayo. Into out of ingqondo yakho kodwa ayithethe ngomlomo wakho. Uve futhi ayindimi lo bethethelana. But abantu babona kuthetha kwakhe. Wafika lo tata ethi uzodiliza intente yakhe. Wathi ndathi hayi tata uThixo uthe mayimele intente. Wathi ke sizawudibana apha ebusuku. Ndeva kunamazwi athi
uzuthumele impundulo ongayithandiyo ngoba namhlanje izofa. Kodwa ndiqiqa lamazwi endigqiba wathetha kula tata andiwazi. Wabuza uthini? Ndabe senisithi injalo. Wathi ndiyakubona ubuzithembile ndandithemba uYesu. Seyindimi ke ngokotshoyo kodwa ndiconnecta kula mazwi. Ndabe wona ndimangela into ukuthi ayindimi ugqiba tata. So ndiyakulanto and uyabona lento eyenziwayo emabandleni ngoyokwehlela komoya ongcwele. Amabandla amaninzi ayingomoya ongcwele lo wenza lanto. Yifake kububuclever babantu nenhlilikitshana kamoya ongcwele exube nemimoya nje efunde inkonzo. Awukwazi mvangeli xa wehlelwe ngumoya ongcwele original ekwehlele into ayenzayo fika yoqala ukubonisa izono zakho, akubonisa ifailure zakho. Mawuboniswa ngumoya ongcwele, I'm telling you, ngekho ungaguquki. Kodwa leni into abantu bayalila bawe phansi bavuke behlupha bachitha ibandla labo bantu abadibenana nomoya ongcwele. Yimimoya engazi ukuthi yini igama layo. Lonto leyo I'm 100% sure ngayo. Imimoya umzalwane odibene nomoya. Umoya ongcwele ke into endiyiphawula ioriginal kamoya ongcwele. Yabona xa umuntu ezila ukutya dry fasting. Xa uzila ukutya dry fasting umoya ongcwele ufika ngendlela ethile and iba ngathi kukho nevumba. Uyevakala wena une weight amadimoni awakwazi ukuhlala. Nomoya wakho wonwabi xa ukho amadimoni noba akakubonisanga kodwa wonwabi xa kukho amadimoni. Ya uzonke into ba clear. And niyayazi inkonzo xa imonezile uThixo, niyayazi inkonzo xa ingamonezanga. Akwenziwa ngemihlali njengoba kusenziwa kukhonzwa ngeemotions ngoko. Ya bayi kukhonziwe kwashunyelwa bathini nabantu bashumela abantu xa kungabana uyabona xa kumoya ongcwele uyaphoqeka into ukuthi kuthethwe ngezono zabantu. Abantu balile beguquka. Xa uThixo ethethe kamnandi abazalwane kuloo ntshumayelo ibishunyayelwa apha kubekho umoya ongcwele. Balile inyembezi besehlelwa umoya ongcwele. Iba ngathi abaphilanga. Uyabona lapha ebandleni abesonzi ngizalwa khona umpostoli Dlongwane. Yo stishile lo tata lo. Ifasting uyayenza. Over 60 ngoku leku 70 ngomdala. Kodwa ifasting usalala ngapha ko 7 days nawo. Yakwazi ufasta 7 days. Dry fasting. Esifundisa apho into okuba ngabantu xa ngubani ufasting ngiyathandaza. Ibandla lethu uphaya lapho sikhuliswe khona. Unensuku zokuba kuthandazwe ne-fasting kuthiwa kuthandazwe ibandla. Athandaze njalo ibandla. Abe namathuba othandaza yedwa. Yabona ibandla xa uyinkokheli izila ukutya nayo kufuneka lizilise. Enze into yoba bakwazi ukumva. Labo bazalwana ekuzobona kophuma abazalwane bamanyani. And umoya ongcwele yoba umoya ongcwele wamanyani kuthi kufika umuntu osuka kulamabandla kuthiwa kufastwa ngodrunk ngowethi ekuselwa amanzi ukuthi xa befika lapha bafika bebona ukuthi hey sibona abazalwane. Yabona lento zefibra nentontoni fiber unxibi fiber nento zokuhlambulula. Yabona xa kumoya ongcwele wamanyani umuntu odibene nomoya ongcwele wajobheka kulonto uyahamba yona nsika ayohlambulula. Uyahamba ayohlambulula lo muntu lo eqhutshwa ilento engaphakathi. Amen. Engaqhutshwa ngabantu engaimpresswa zintshumayelo. Akalanda umuntu onomoya ongcwele wamanyani xenze isono. Lezi zale mihla abantu benza imikhuba bahambe bayoshumayela bacule babe worship team ayingomoya ongcwele lo benza lanto. Yenye into nje ningayazi. Uyabona xa sele kubuyele hey lapho phayana ebandleni abongisuka khona bonzalo khona. Yo ufumanise uthandazwa ngo10 ekseni so uthuka xa kubetha uthi kwehla umoya ongcwele uyasebenza kuphiliswa abantu kuyathandazwa elowo nalowo ujongene nempilo yakhe wehlelwa ngamandla ngendlela emangalisayo. Emveni koko kukho abantu abasinye abafikayo fumanise ngamanye amaxesha kushunyayelwanga balapha ophakama nje lena ugqiba wakho uthatha nje nathi ufuna abantu abangenayesu bamkela uYesu. Abantu abagulayo baphiliswe nje besenkonzweni ayengangayitatazeleli lento yokuba xa bona umuntu ogulayo hayi qala uqhutshwa inkonzo uzoxeqa boshumayela athandazela abantu. Abanye uthe bize altar call ngelo mini athe washumayela ngayo
uyothe bize altar call sekuphakama nabo bagulayo sebephilisiwe ngenxa yamandla fasting. And enye into encedisayo xa ungumfundisi ibandla likumamelayo. Yabona xa silukhokhela ibandla likuhlubayo liyakulimaza. Now izinto ke mvangeli endizifumeneyo zezinye zazo ezo. Ya eyona nto ke enkulu kakhulu engiqonda ukuthi ya uma ngabantu bandandingayenzanga leya fasting, I don't think into ukuthi njengoba mina oko ndaqala ushumayela ezilalini, idemon lasezilalini tata akusile demon nyana. Funa umuntu ogcwaliswe uNkulunkulu ngoba onke amademoni izibingelelo zawo silapha ezilalini. Ya lapha edolobheni abantu baya ngamaxesha athini zibingelelo zawo zila ukwazi uba kuphuma abantu emizini bazosindiswa basindiswe balahle nezinyanya la ezilalini. Ya labo bantu abo ayonto eyenzeka nakubani. That is why ungangabi nabantu abaninzi kodwa ubukhupha iquality yabazalwane apha ezilalini. Uyakwazi ukukhupha iquality yabazalwane uncedwa uNkulunkulu. uNkulunkulu nawe kakhulu. So ke ngibone uThixo ke enginceda fika kwilali kukhona odlame kodwa ufika kwamisa intente uthi akuzuziwa amakhwengwa betha abantu into ezinjalo akwanjwe ebusuku vele kusuke kuze kwawona uze wonke umuntu kubeke yaqala into ukuthi abantu bahambe ngokukhuleka elalini. Amandla kaNkulunkulu koyiseka kwedemon lendawo. So kuba ndangayenzanga leyo fasting leyo I don't think into ukuthi ngendiyenza lento. Yokuba ngabana ngishumayele la ezilalini. And ukuphuma abazalwane abanobizo lwamanyana. Ukwazeka apha ezilalini benamadoda angakhonziyo izinyanya abantu bakwabo ifamily zila zizonke. I don't think yeyenzeka lonto le unless umuntu ugcwaliswe ngamandla kaNkulunkulu. Kamba ndihlangotsho nakubefundisa abasikhala abasitalela ngamabantu othi nabantu abaninzi nemali njumele endaweni ethi ndikuba ngabana powerful ingathi ungakhuze nala ezilalini bayachabalala abantu apha ezilalini. Amen. Ya so yenye into endayibonayo enkulu nendiqhubekayo ke. I21 days lena ke ndikhe ndaphinda ndazenza ke nezinye but ezingekho dry njengale yakhe ngoku. Kodwa ke ngonazo izinsuku ezin21 nalapho ndathola ezinye experience futhi. And then afasta nomfundisi umkandela i21 days lapho kulo 21 days besisidla late hlala ncinci late besithola nje cup yethi oqhebe ngabantu basisela amanzi kanye uthole ishebo sodwa kubangaba nakukutya ungatyi kakhulu ungahluthi siphinde siqhubeke. Ndibone uNkulunkulu esenza ke imihlola apho engumangaliso. Yabona lanto uthi uthetha apha vele kuza umuntu next door beza abantu bazokumamela uthetha nabantu ababini vele baphakamisa izandla. Nalapho ndabona ezinye ikhona ngenye igame ndandithi ndincokola nomvangeli aba umvangeli ubulawa aba babalisela into ethi amandla fasting. Ndathi njongani ngicela singa-announce nebandleni funa libone ipower ye-fasting ngoba sasisuka kwintshumayelo omnye umfundisi okuthiwa ngumfundisi uZondo eyayijikeleza apha kwikhazi zonxibelelane ethi kwi-fasting akho nto uzobuya nayo ngaphandle kwefika. Nditayingamanga akadibani nayo kakadibani nayo fasting. Then ndiyacela into ukuthi sizodlani late njengoba into ebangela sidle late ke into okuba ngabana siyavangela simisa intente sithini so senzele bana ngomso sikwazi uma sishumele sikhipha amademoni ebantwini at least ibe khona into esibeni lonto siyicele enkosini ngeyiyo etshoyo izithi abanana nzalono bububhizi kobenza lonto leyo. Ndathi ngicela sisenzimise intente singaxeli nasizumema ukuze bakho simema ukuze bakho ntoni nasebandleni akuze bakwazi thina abayincokolayo lento. So sathi ngecawe sa organize senze izinto bantu bengazi safuna intente safuna sound system. Sathi xa sikhulula namhlanje sisenza uday 21 kwangecawe ensukwini sakhulula ekseni ngecawe. Ya emveni koko sabe sesi-announce enkonzweni ba sidecide ukuthi namhlanje kuma intente nje kanjalo. Uphuma kwenkonzo sabe sedlula kulonto leyo singaxela uba abazalwane mababe khona. Emveni koko sabe samisa intente ndithi kwabazalwane ndifuna nibone amandla fasting yokuthi uNkulunkulu umuntu xa fasta indlela amnqinela ngakhona. Yey sayimisa le ntente saplug system lethi. Yey babuya abazalwane. Uthe kubuya abazalwane kwabuya abantu.
sithe xa siu-day 3 yanetha imvula inetha kanye ngeli xesha kwemkumbane sange ndabe nine-loudspeaker faka loudspeaker ngena ngayo enkonzweni ulayita ifowuni kunetha jo xa inetha kamnandi sesenkonzweni abantu bebesombathe izingubo zinkulu ezingifomfom yabona ingubo ezikulalwa ngazo zimfomfom ombathe lo ngubo umuntu angayazi noba uzothina afika ibeke ekoneni kweza abantu abangakholwa ugcwale ukuthi qho wayethi umuntu ke umnyango wethu wawujongene nendlela wayethi oyevenkileni umuntu alibaseke omnyathe siyevenkileni abuya angene ngaphakathi ayophuma kwenkonzo kuba kuyahlatyelelwa uyabambeka kuba kuyathandazwa uyabambeka kuba ngabantu kuyashunyayelwa uze baleka abantu beze bezonikela bathi benizothenga utywala so besixhagwe imize emibini ethengisa utywala anjengoba sibhale etywaleni omnye ngikhumbula okugqibela ngose siwesintende wathi umkeke unkosikazi wakhe ecele imali yesupek wathi akanayo ngoba eqonda uyoyisela uthe xa fika kwesa sport wathulisa abantu ukuthi bayangxola esportini umamele so wagxothwa pha kwathiwa makaye phaa ubuvune yapha so waya kwesinye xa next door uthi naphaya ngathi sishumayele endlini waphuma ebaleka wazisa le mali wathi le mali lena andikwazi uyidla namhlanje ndithe unkosikazi wami andinamali uthi uthixo mandizonikela umuntu ongakhona so wayengogqibela kusenzeke ezo zinto rhuduleka abantu kusenzeka imimangaliso I remember apho kwade kwenzeka umimangaliso omnye umfana ezogwetywa wahlaba umuntu wambulala wabezogwetywa sesiqinisekisiwe isigwebo sakhe siziba ngaphansi kwe9 years so kukhona nezinye izinto ke ngoku eziphandwayo ke ngoku ezizo-eda apho kodwa ndixele into ukuthi emveni koba sithandaze naye lo mzalwane lo mfana wabe ngengomso ecourt wabuye ejabula becula beyigroup ezobonga ethi uvele kwathiwa maliyekwe lityala kwavuma umuntu lona wathi hayi makangagwetywa kwangcono emveni koba liphandwa iminyaka ya so kusenzeka imimangaliso enjalo so ngizama into ukuthi ke yaphinda sangena enye ifasting nayo leyo sabona uNkulunkulu esebenza ngendlela emangalisayo ya essential nje kuzo zonke uThixo esenza ngendlela engumangaliso ukuzila ke ayizo 21 days imala insuku eninzi esikhendala zila ukudla o 7 days or 14 days or 3 days or 1 day ya zonke ziyasebenza ngendlela engumangaliso and ke umuntu ofastayo uzila ukutya othandazayo phila ubungcwele akathakadeki futhi ke ipoison ndityeka kasibhozo lapha elibizweni ndidliswe ukudla ndikuhle ndikuvese ungaphakathi ukuthi kunengxaki ekuseni buzwe ukuthi ndisaphila na so abantu baphele bendibaleka abo bebendlisa so umuntu uyadliswa nasenkonzweni so kodwa amandla kaNkulunkulu vele nje ndiligabhe nilivomite okanye vele ngiliphume ngezansi so amandla kaNkulunkulu eqhubeka enceda kanjalo amen yeah this is so interesting that asiba usaqhubeka uthetha uthi wabonile kakhulu amandla fasting esebenza empilweni yakho yes and nobungqina obukhulu asiba uqhubeka uthetha ndiyabona uba usekuninzi ya okwenziwe fasting apha kuwe kunombuzo nje endiyihalelayo nje emibini uyidibanisa nje okay owokuqala ingaba tata umuntu ongafastiyo nomzalwane ofastayo okay abazalwane babini lo mzalwane uyafasta lo mzalwane akafati ngabe uyabonakala na umuntu ongayenziwe lenkonzo yenzila kudla nalo uyenzayo ingaba zikhona izinto ezibangela ukuba bohluka ababantu babini owesibini ke umbuzo ungamcebisa umthini umuntu ongabhiliviyo kulento ye fasting abe elikholwa elandela uYesu okay maniqale kulena yongabhiliviyo andiyazi ukuthi akayibhilive kanjani ngoba ibhaliwe ezwini kodwa ke nami nabo abantu abakhe bayithetha lento abanye bathi ayengoYesu ababenazika abantu begrace bathetha ngegrace ya lo muntu lo ngamcebisa into ukuthi akayingeni fasting because ifasting okokuqala ikunceda ekuthini wena ungathakatheki ya imimoya nobiyathunyelwa kuyingakwazi ungena amadimoni angakwazi ungena kuwe kodwa wena lapho ufike khona ukhupha amadimoni ngoba ukhona bakho nje ya yokuqala ngamcebisa lo muntu lo okwesithathu kukhona izinto ezingekhe zidilizwe ipower yomnikelo neyokuphila ngcwele neyokuthandaza ezifunda ukuthi uthandaza ufasting njengoba kubhaliwe ezwini kaNkulunkulu ukuthi amanye amadimoni
awaphumi kungengako ukuthandaza nozila kuhle. So khona into ngekho uzinqobe. Okuya ke kule ndawo yokuba abazalwana bawo fasta nongafathe umahluko omkhulu. Bavakala sebethetha pha. Xa ufasta ke uyabonakala nalapha emzimbeni. Ya ubane khomkhomu umuntu abemhle abengathi unento azisebenzisayo. Uyayibona lento. I-fasting ke le menza bemhle but lanto ke inkazimulo but izoko ibonakala ngokwe human understanding. Iyo lento umuntu uvela asuka athi umhle xa izoke ebona iglory. Ya so unenwele ezinde selunentshebe kodwa ubone lo muntu lona muhle abanganxiba into vele imfanele noba inkulu kuye noba incinci vele ibe inkulu ibe enhle kuye senthi ibe nomtsalane kuba incitwe nguye izoko ke ngoku yonke into ayibambayo seyiba neglory. Lo ongafastiyo uyavama uba neweakness ezininzi nezinto angaziqondiyo eziqondwa ngabo. Ya njengezinto ezithile masiye kwezinto sokuhlukana nebhlukwe nentonto izinto ezingenamsebenzi ezincinci kodwa umuntu ongekho deep uMoncwele lanto akayikholelwa noba ungumfundisi. And womazi umfundisi okholelwa kwezo zinto noma umfundisi nabazalwana abakhulela abathi abazalwana babenjalo abekho deep kwamoya kukhona into abangekade banayo do bengabefundisi. Ya so bayehluka okunye ke xa beshumayela bethetha okanye becula yabona umuntu ofastayo noba anganelizwe libi noba angangaculi kamnandi angangabinabuciko angangabinalizwe limnandi masele hlabelela ngentambiso isheke enhlizweni zabantu abantu basheka benento ehalela ufana naye uve nonelizwe lisimuthu kuba unelizwe elihweqayo uve naye elihweqisa lelalizwe ngoba kuye kuringa lanto kuba ngabantu ba umuntu othandazayo abantu vekuringela mthandazwa enxethandaza mhlawumbe uyathandazwa ebandleni umuntu ofasayo umthandazo wakhe uchukumisa abantu baqhukumiseke bathatsheke bathandaze kakhulu banye bangene kwilwimi naxa ethetha ilwimi zikaMoncwele ezinatsika ilwimi ya ezakhe kuba ngapha endlini kwabantu thethetha ilwimi nabanye bosuleleka zizwe baqale kubeka iyonto bebanjwe ngumoya oyingcwele not babe fake not bangabantu babeyilento beyithini sonto bengena bobuclever banabo abazalwane bale mihla yonke into vele bayenze njena babe sebeyikhupha ngalondlela bayikhupha ngayo. Ya so ikanjalo nje. So yaqabisa into ukuthi abazalwane mabafaste even nabefundisi mabafast. Enye into ke ngicela nje uyongeza njani endiphawule ku-fasting kunabantu abangena apha ebandleni abaguquka uthi abanye besitya ipilisi baphiliswa philisiyana behlukana nepilisi ya bethandazela abanye bagapha izinto bebenezi zifo. So abo bantu bebewakholwa amandla kaNkulunkulu even nangoku nabawakholwayo ngoku kuyabayancedakala. Ya bayancedakala qha ngoku isula lisangwasikholwa. Ya sivele sikuxelele ngescience don't ungathi kuzothi uyothi ugqirha uthe bevizi ngagqirha ukodlula ke elikanantsika ndisho ke bangamameli gqirha kodwa kokholwayo uYesu ngaphezulu kagqirha ungaphezulu nakumayeza kagqirha. Amen. Phambi koba sivale ke tatam okugqibela nje umbuzo ngizothi uqatha ngozothetha sithi ke onangu lo mzalwane ke lona uyabhiliva kule nto enzila kudla ye-fasting but une problem yoba every time eyingena le nto ye-fasting uyasenza isivumelwano noThixo into yoba hayi mina ndizawuthatha le 3 days okanye ndizawuthatha le 7 days but every time akakwazi uyigqiba le fasting aqhube ngayo noThixo. Every time wasoloko esiwa, every time engena i-fasting usoloko esiwa esohlulakala. So ungacebisa uthini ke ngumuntu okumeko njalo? Okay. Maniqale kwindawo ethi into ebangela lanto izinto ezininzi. Omnye izoke soyiswa ngalamadimoni la kuthiwa mangawafastele. Izoke uThixo efuna ukuyizala. Xa ufasta ke, ufasta mhlawumbe ufasta uthi uThixo ngicela into ethile. UThixo vela alwe neenhlobo zonke zamadimoni. I-fasting ne-fasting insuku ezithile ze-fasting sine-capacity ethile ezisebenza zidilize around wena nakwizinto o-connected kuzo. Ayincedi le nto ithandazelayo nje kuphela. Ya umzalwane izohlula mhlawumbe ngalamadimoni ngawo la. Okwesibini omnye indawo othi xa uzothatha insuku engathi ziqatha ungaqhelanga ufast wedwa. Yindawo kuyo.
mhlawumbi kokwenu vele udyuthwe uthweni setyenziswe nzima uve ngokumzimba uyakhalaza uphele ke ngokungenathuba lokuthandaza uphele uyeka. Omnye ukuba ngabantu ba wena iyanceda into ukuthi ureport emntwini omoyikayo no street, which is noba inkokheli yakho. Kuba ayonkokheli ke yakho ayistreetanga ibiyekela kuloo nto ukuba ityile ke kuwe kakade, loo nto leyo uye abetheke. Kodwa xa ngabani unjalo kufanele uba ube nabantu othetha nabo ocela uba bakuthandazise ungene fasting kunye nabo, uzifundise uba nihlangane endaweni inye. Imnandi ke fasting xa niphuma emakhaya nihlangane kuloo mzi okanye niyohlangana emission okanye nihlangane kuloo ndawo. Ya lo fasting leyo imnandi kakhulu. Ya kakhulu. Enye into ke endiyifundileyo ke mfakeli ukongeza kuleyo ndanoba iphendulekile na, so ndingamkhuthaza ke lo muntu and lo muntu lo makathandaze kakhulu. Xa ngabantu baliza koyisakala elidimoni ke liyavakala. Xa seluzoyisa amadimoni olwa nawo vele ubulaleke kakhulu. Bekhe ibe nento nawo nento esoloko ithetha apha kwethi ndiyafa okanye ndiyaphela. Laa nto abanye bathi bawakhuphe la mazwi athi hayi ndiyafa ngoku, kanye umnyathi hayi ndiyaphela. Izokilela dimoni ke ngoku liconnected apha kuwe, mhlawumbi lela kowenu okanye idimoni lokuhlala elidimoni lukoyisayo. So izokufa lona ke ngoku qha umuntu vele acinga uba nguye ngoba le nto izokuyiva apha kwemzimbeni. Bekhe wayoyisa loo nto leyo, mhlawumbi ulale uvuke seyingekho vele uve noba ndingafasta ndiqhubeke ku-right. Ya so loo nto leyo iyanceda ke. Enye into ke endinolithetha wena mvangeli yinto ethi umuntu xa ezile ukutya kakhulu makazigade naye. One, funeka uyigade izinto ozityayo after i-fasting. Ya mayibe zizinto ezilungele loo nto le meko ye-fasting. Okwesibini, uzigade enqeleni. Ya inqele iyathanda into yokuba ngabani ikukheje msinya xa uphayana kwezo meko ezo. So umzalwane makazigade. Yilaa nto kuhle ke uzivalele ube indoors. Ya uthandaze ugqibe. Emveni kokuhambe ke nguye emsebenzini kaNkulunkulu xa uzothatha iintsuku ezininzi kakhulu. Ibalulekile naleyo indawo, kodwa sobuya sicacise kwi-episode elandelayo. Amen. Yho, ifundile lukhulu kakhulu utata namhlanje kule ngcaciso ondinikeza yona. Themba ndiqiniseka nawe mbukela ekhaya inintsi into oyizuzileyo namhlanje egameni lenkosi uYesu. Ndicinga uba siyivale kule ndawo tatam leya namhlanje i-episode. Sizawuphinda sibuye nelandelayo inkosi ivuma egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Cela ke ushiya ii-details zethu egameni lenkosi uJesu. Nje wena ufuna usilandela, mna ndiyafumaneka phaa kuFacebook, usearcha nje uMthandile Faku egameni likaYesu. Ndiyafumaneka napha kuWhatsApp, inombolo yam ithi 063 061 2107 egameni likaYesu. Amen. Nami ndiyafumaneka ke ku WhatsApp ku 0655774532. Ndifumaneke na ku Facebook ndingu-Reverend Ndlela. Ndifumaneke na ku TikTok ndingu-Reverend Ndlela. Ndifumaneke na ku YouTube. Ndiyacela kakhulu nisixhase phayana ku YouTube. Ku YouTube ke ndinguLwandile Ndlela the Apostle. Ndiyacela pha ubethe usubscribe na Facebook, ubethe usubscribe, ufollowishe, ulike. Leyo nto mntwana enkosi iyasinceda kakhulu. Okunye kuze sihlale sivela kwezi episode sikwazi ukuthi sihambise ivangeli kaNkulunkulu ngezinto uThixo asithilela zona. Siyacela into ukuthi usixhase ngeminikelo yakho, sixhase nangezitars, nokusubscribe nokulike. Loo nto le iyasinceda into yokuba ngabantu bakube khona into esiyifumanayo. God bless you. Amen.